كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الحديث العاشر, 10-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано элира: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. المؤمن القوي, онда волуш волу муъмин стаг, خير, дика ву иза, وأحب, дукха везаш ву иза, إلى الله, АллахӀана, من المؤمن الضعيف, гӀийла волуш волу муъмин стагал а. وفي كل خير, хӀорангахь а дика а ду, аьлла цо. ХӀорангахь а дика а ду. احرص, хьо сутара хилалахь, على ما ينفعك, хьайна пайда бийр болуш долу хӀума дар тӀехь. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо а лаха, ولا تعجز, сих ма ло. وإن أصابك شيء, хьоьга цхьа хӀума кхачахь, فلا تقل, ахь ма ала: لو أني فعلت كان كذا وكذا. Ахь ма ала, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайга цхьа бала кхаьчча, цхьа хӀума хьайна тӀеӀоттаделча: لو أني فعلت كان كذا وكذا, ас иштта динехьара, иштта-иштта хир дара-кх бохуша, и ма дийца, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولكن قل, делахь ахь ала: قدر الله وما شاء فعل. АллахӀан кхел хилла иза, АллахӀа шен луъург дина. فإن لو, لو бохуш долу дош, لو бохург ду и динехьара, иштта динехьара, масалан, цхьа новкъа ваьлла цхьанхьа ца ваханехьара, лийр ма вацара, я, масалан, и ца хиллехьара, и хир ма дацара, ара ца ваьллехь, лазор ма вацара, авари ма яцара, я лийр ма вацара бохуш долу, и ца динехьара, важа хир ма дацара бохуш долу хӀумаш ма дийца аьлла. ХӀунда аьлча, فإن لو, и لو аьлла, и ахь иштта динехьара бохуш долу, и хӀума дийцича, цо تفتح عمل الشيطان, шайтӀанна Ӏамал дӀайоьллу цо, шайтӀанна болх дӀабоьллу цо. Кхечу хьадисехь шайтӀан некъ дӀайоьллу цо аьлла. شرح المفردات, тӀаккха хьадис юккъера дешнашна шархь. المؤمن القوي бохуш дерг, онда волуш волу муъмин стаг, يعني في إيمانه, цунна иймангахь, оцу стеган ийманангахь чӀогӀа волуш верг бохург ду иза. لأنه, хӀунда аьлча и иймангахь чӀогӀа волуш верг, оцун иймано, يحمله ذلك, цо иза тӀевуьгу, على أن يقوم بما أوجب الله عليه, АллахӀа шена тӀедиллина долуш долу хӀума кхочушдар тӀевуьгу цо иза. وضعيف الإيمان, ийман гӀийла долуш волу стаг, يكون إيمانه ضعيفا, цуьнан ийман гӀийла хуьлу, فلا يحمله على فعل الواجبات, тӀаккха оцу гӀийлачу иймано и стаг важибаш кхочушдаре тӀе ца вуьгу иза. ТӀаккха وترك المحرمات, хьарам долуш долу хӀумаш дитарна тӀе ца вуьгу цо иза. وقيل, иштта аьлла оцу хьадис хьокъехь, онда волуш волу муъмин стаг бохуш дерг, المؤمن القوي في إيمانه. Яъни ийманангахь онда волуш волу муъмин стаг ву иза. Ийманангахь онда волуш волу муъмин стаг ву иза. والقوي في بدنه وعمله. Иштта шен дегӀахь а, шен Ӏамалгахь а чӀогӀа волуш верг ву иза. Иштта аьлла оцу хьадис хьокъехь. خير من المؤمن الضعيف في إيمانه. Иза иштта волуш волу, то есть ийманангахь чӀогӀа а волуш, шен Ӏамалгахь а, шен дегӀахь а чӀогӀа а волуш верг, иза дикох ву, من المؤمن الضعيف, гӀийла волуш волу муъмин стагал а, في إيمانه, цуьнан иймангахь гӀийла волуш волчул а. أو ضعيف في بدنه وعمله, я цуьнан дегӀахь гӀийла, я цуьнан Ӏамалгахь гӀийла волчул а. لأن المؤمن القوي, хӀунда аьлча онда волуш волу муъмин стаг, ينتج ويعمل للمسلمين، وينتج ويعمل للمسلمين. Цуьнах хьа хуьлу, цуьнах пайда а болу, то есть цхьа натийжа, цхьа результат хуьлу оцу стагах, ويعمل للمسلمين, бусулбачу нахана болх бо цо, яъни бусулбачу нахана пайда болуш хӀума до цо. وينتفع المسلمون بقوته, бусулбачу наха цуьнан ницкъаха пайда а оьцу, البدنية, дегӀахь болуш болу, وبقوته الإيمانية, цуьнан ийманехь болуш болу ницкъаца, وبقوة العلمية, цуьнгахь Ӏилма долуш долу, Ӏилманца болуш болу ницкъаца. فينتفعون به في الجهاد في سبيل الله. Бусулбачу наха тӀаккха иштта пайда оьцу онда волуш волу стагага Делан новкъахь джихӀад даргахь, وفي الدفاع عن الإسلام والمسلمين, иштта бусулба динна а, бусулба нах ларбаргахь а пайда оьцу цара, онда волуш волу бусулба стагах. وفي كل خير. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ кеп хьахийча, онданиг, гӀийланиг муъмин стаг хьахийча, цул тӀаьхьа аьлла цо, хӀорангахь а пайда бу аьлла. أي في كل من القوي والضعيف خير لاشتراكهما في الإيمان. ХӀорангахь онда, иймангахь онда волчунна а, ийман гӀийла долуш волчунна а, шингахь дика ду цаьршингахь, لاشتراكهما في الإيمان, иймангахь дакъалоцуш и мел ву. Ийман оцу стагигахь мел ду, бусулба динахь иза мел ву, дика ву иза. مع ما يأتي به الضعيف من العبادات. Ийман гӀийла далахь а, муъмин стага Ӏибадат до цо. Цундела кху хьадисехь билгал долу вайн, бусулба стаг, муъмин стаг, иза гӀийла ийманца валахь а, гӀолехь ву иза керста стагарал эзарза. Шеко йоцуш, керста стагарал, керста стагал гӀолехь ву иза, АллахӀ цхьаъ веш волуш волу муъмин стаг. ТӀаккха, وإنما قال وفي كل خير аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لئلا يتوهم أحد من الناس, нахах цхьанна ца моттийта, أن المؤمن الضعيف لا خير فيه. ГӀийла волуш волу муъмин стагигахь цхьа а дика дац ца моттийта, шингахь дика ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. بل المؤمن الضعيف فيه خير, мелхо гӀийла волуш волу муъмин стаг, цуьнгахь а дика ду. بالتوحيد والعبادة والذكر وغيره. АллахӀ цхьаъ варца, цуьнан Ӏибадатаца, цо Дела хьахорца, иштта хила долуш долу хӀуманаш бахьана долуш. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира хьадисехь: احرص على ما ينفعك, хьо сутара хилалахь хьайна пайда бийр болуш долчу хӀуманна тӀехь. Хьайна пайда бахьар болуш болу хӀума деш хилалахь, أي احرص على طاعة الله تعالى, АллахӀана муьтӀахь хилар тӀехь сутара хилалахь. ТӀаккха, والرغبة فيما عنده, оцу АллахӀан гергахь долуш долу хӀумане сатуьйсуш, АллахӀигахь долуш долчу хӀумане дог дохуш хилалахь. واحرص على ما ينفعك, хьайна пайда бийр болуш долчу хӀуманна тӀехь сутара хилалахь, في أمر الدين والدنيا, дуьненан а, динна а, дуьненан а юкъ долуш долчу хӀуманна. واستعن بالله, АллахӀаца гӀо лахалахь хьайна. أي ولا تنس الاستعانة بالله, ахь диц ма делахь АллахӀаца гӀо лахар. То есть АллахӀигара хьайна гӀо лахар, АллахӀ воцчуьнгара кхин цхьаьнгара гӀо лаха ца деза, бахьанаш до стага АллахӀигара гӀо а лохуш шена. ТӀаккха, ولو على شيء يسير, кӀеззиг хӀума бен иза дацахь а, АллахӀигара гӀо лахалахь хьайна боху. وكن على يقين, хьо хилалахь дог тешна, أنه لولا عون الله ما تيسرت أمورك. Хьо дог тешна хилалахь, АллахӀигара гӀо хьайна ца хилча, хьуна хьан белхаш нислур дац хьуна. ولا تعجز, элира хьадисехь, ولا تعجز бохург, يعني استمر في العمل ولا تتأخر. Хьайн Ӏамал еш хилалахь, Ӏамал тӀехь хилалахь, дӀа ма титталахь иза, тӀехь ма титталолахь, Ӏамал ца ярх. Тахана далуш дерг кханенга дӀа ма титталахь, хӀинца далуш дерг хан яьлча дийр ду бохуш дӀа ма титта. ولا يصيبك العجز والوهن. Хьоьга ца кхача гӀорасиз хилар, дог диллар оцу хӀуманна, гӀелвалар, بعد فترة, цхьа хан яьлча. فتترك العمل, тӀаккха Ӏамал Ӏадуьтуш. Оцу дӀа ма титта, дика хӀума хьо деш валахь, дика хӀума дахьа аьтту балахь, дӀа ма титта, иза тӀаьхьа дийр ду ас бохуш. И тӀаьхьа бохуш ахь дӀатиттича, тарло хьуна иза ахь ца дан. Хьо гӀелвелла, хьо гӀорасиз хилла, масала, могуш волуш ца динарг цомгуш хилча муххале дийр дац, цӀахь волуш, маьрша волуш ца динарг новкъа ваьлла, хьо некъаца волуш муххале дийр дац. فإن أصابك شيء فلا تقل, хьайга цхьа хӀума кхаьчча, цхьа бала хьайна тӀебеънехь, Ахь ма ала: «لو أني فعلت كان كذا وكذا», ас иштта динехьара, иштта-иштта хир ма дара иза, ма баха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. أي بعد أن تحرص وتبذل الجهد. Хьо хиллачул тӀаьхьа сутур хилла, хьайн ницкъ дӀа а белла, хьайн долу гӀора дӀа а делла, وتستعين بالله, АллахӀегара гӀо а лехна. Цул тӀаьхьа, ثم كان الأمر على خلاف ما تريد, цул тӀаьхьа и болх хьуна ца луучу агӀор нислахь. То есть хьайн сутур волуш цхьа хӀума дар тӀехь, цхьа хӀума дан къа а хьегна, АллахӀегара хьайна цу хӀуманна тӀехь гӀо а лехна, ахь цхьа хӀума динчу хенахь, хьайн хӀума хьайна дезачу кепара ца нисделлехь, хьайна кхечу агӀор иза, дуьхьал агӀор иза нисделлехь, فلا تقل, ахь ма ала: «لو أني فعلت لكان كذا», ас иштта динехьара, иштта хир ма дара иза, ма баха. لأن هذا أمر فوق إرادتك, хӀунда аьлча иза хьан лаамал а совнах хӀума ду хьуна иза. То есть хьан лаам хилча кхочуш хуьлуш дац хьуна иза, иза тӀаккха АллахӀ кхел хилла, оцу АллахӀа кхелана реза хила везаш ву иза. Хила тарло иза АллахӀа хьуна диканна юхатоьхна хилла. ولكن قل, делахь ахь ала: «قدر الله وما شاء فعل», АллахӀ кхел хилла иза, АллахӀа шена луъург дан а дина ала. أي هذا تقدير الله وقضاؤه, иза АллахӀ кхел ю иза, АллахӀа къада ю иза. وما شاء الله فعله عز وجل, АллахӀа шена лууш дерг до. فإن لو تفتح عمل الشيطان, лов бохуш долчу дашо, ас иштта динехьара бохуш долчу дашо, цо шайтӀан Ӏамал дӀайоьллу хьуна цо, шайтӀан болх дӀабоьллу хьуна цо. أي تفتح عليك الندم والأحزان والوساوس. Цо ахь и иштта динехьара бохуш долчу дашо хьуна дохко валар, гӀайгӀа, васвасаш яхкайо хьуна. والأمر قد انتهى, болх чекхбаьлла. ولا يمكن أن يتغير عما وقع, доьжна долуш долу хӀума хийца ницкъ бац. Хийца йиш яц, хила даьлла долуш долу хӀума. Иза хьадис дара. ХӀинца الشرح الإجمالي للحديث. Доцца шархь хьадисан. في هذا الحديث العظيم بين الرسول صلى الله عليه وسلم, оцу сийлахь долчу хьадисехь элчано билгалдина, أن المؤمنين منهم القوي ومنهم الضعيف. Муъмин нахах онда берш буй, иштта гӀийла берш буй. وفي كليهما خير, оцаьршингахь хӀорангахь дика а ду, гӀийла волчунгахь дика ду, онда волчунгахь дика ду. إلا أن المؤمن القوي, делахь онда волуш волу муъмин стаг, أحب إلى الله من المؤمن الضعيف, гӀийла волуш волчул АллахӀана дукха везаш ву иза. وذلك, и хӀунда ду аьлча, لأن المؤمن القوي ينفع نفسه, хӀунда аьлча онда волуш волу муъмин стаго, цо шен дегӀана а пайда бо цо, وينفع غيره, ша воцучу кхечанна а пайда бо цо, وتتعدى منفعته, цуьнан пайда дехьа болу, إلى أهله, цуьнан доьзале, وقومه, цуьнан къоме, وأمته, цуьнан уммате, онда волуш волу бусулба стагига, муъмин стагига. والمؤمن الضعيف قد يقتصر بنفعه على نفسه. ТӀаккха гӀийла волуш волу муъмин стаг, цуьнан пайда шен дегӀа тӀехь вацлуш, шен дегӀан бен пайда ца беш хуьлу иза. ولأن المؤمن القوي, хӀунда аьлча онда волуш волу муъмин стаг, بقوته, шен ницкъаца, يمكن أن يكسر حزب الشيطان, шайтӀан тоба кагъян ницкъ кхочур бу цуьнан. بقوله, шен дашаца, إذا قال, цо аьлча, وبفعله, шен действица, إذا فعل, цо дича. فقوي الإيمان أكثر إقداما على العدو في الجهاد. Ийман чӀогӀа долуш верг Делан мостагӀчунна тӀехь, оцу Делан мостагӀчунна дуьхьал валаргахь, гӀазотехь, жихӀадехь дукхах долуш хуьлу хьуна, وأشد عزيمة في الأمر بالمعروف, иза дика хӀума де алар тӀехь ойла чӀогӀа йолуш а хуьлу хьуна иза ийман чӀогӀа долуш верг, тӀаккха والنهي عن المنكر, вон хӀума ма де алар тӀехь чӀогӀа хуьлу хьуна иза. وأرغب في الصلاة والصوم والذكر, тӀех сутара хуьлу хьуна иза ламаз дар тӀехь, марха кхабар тӀехь, Делахь вар тӀехь, وسائر العبادات, иштта кхидӀа долуш долчу Ӏибадаташна. ثم أتبع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа элчано цунна тӀаьхье далийра, بوصية جامعة مانعة, весет дина элчано массо а хӀума чулоцуш, لأمته, шен уммате, بقوله صلى الله عليه وسلم, шен дашехь: احرص على ما ينفعك. Хьо сутара хилалахь хьайна пайда бийр болуш долу хӀума дар тӀехь. يعني اجتهد في في تحصيل ومباشرة ما ينفع. Ахь къахьега хьан хилийтаргахь, пайдана хир долуш долу хӀума хьан хилийтар тӀехь. وذلك بشغل وقتك بكل نافع. И муха хир ду, сутара хилар, пайдана долуш долу хӀума хьан хилийтар тӀехь сутара хилар муха хир ду хьуна аьлча, ахь хьан йолу хан дӀалацар ду хьуна пайдана долуш долчу хӀуманца, في الدين والدنيا, динан хила иза я дуьненан хила иза. وإذا تعارضت منفعة الدين ومنفعة الدنيا فقدم منفعة الدين. Нагахь санна, وإذا تعارضت منفعة الدين ومنفعة الدنيا, нагахь санна дуьхь-дуьхьал кхетахь, динан пайда а бу ахь, ара хӀума дича, дин пайда бу ахь, важа хӀума дича, дуьненан хӀуман пайда бу хьуна. И ши хӀума дуьхь-дуьхьал кхетахь, и ши хӀума цхьаьна нислахь, فقدم منفعة الدين, динан пайдехь хир долуш долу хӀума хьалха даккхалахь, لأن الدين إذا صلح صلحت الدنيا. ХӀунда аьлча и дин талой адамийн, адамийн дуьне а тало хьуна, дуьне даьхни, дуьне, дахар нисло хьуна цуьнан. أما الدنيا إذا صلحت مع فساد الدين فإنه تفسد. أما أو تفسد. Амма дуьне нагахь санна талохь оцу стагана, дуьне кердена, цуьнан дуьне нислохь, цуьнан дин доьхна а долуш, цуьнгахь дин доцуш, цуьнгахь дин доцуш, цуьнан дуьне кердагӀахь, цуьнан дуьне талохь, فإنها تفسد, цо оцу дуьнено дохор ду хьуна цунна иза. ثم إذا بذلت الجهد, цул тӀаьхьа ахь къахьегчул тӀаьхьа, واستعنت بالله, АллахӀигара хьайна гӀо а лехчул тӀаьхьа, وصار الأمر على خلاف ما تريد, цул тӀаьхьа болх хьуна ца безачу агӀор нислохь, لا تندم, дохко ма ваьллехь, ولا تقل, ахь ма ала: لو أني فعلت لكان كذا, ас иштта динехьара иштта хир ма дара, ма бахалахь. وإلا انفتح عليك من الوساوس والندم والأحزان. ХӀунда аьлча ахь иштта иза дийцахь, ахь иштта иза бахахь, хьуна дӀаелла ю хьуна васвасатий, тӀаккха дохковаларан, гӀайгӀанан неӀарш дӀаелла ю хьуна хьуна тӀехь. ما يكدر عليك الصفو, хьуна цӀена долуш долу, хьуна хила долуш долу хӀума бодане доккхур ду хьуна цу хӀумано. فقد قضي الأمر, болх хила баьлла хьуна, وعليك أن تسلم الأمر للجبار. Хьуна тӀехь, أو تسلم الأمر للجبار. Хьуна тӀехь ду хьуна болх АллахӀига дӀабалар. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу Ӏазза ва Джалла АллахӀига дӀабалар тӀехь ду хьуна болх. وقل حينئذ, цу хенахь ахь аьллехь: قدر الله وما شاء فعل. АллахӀа кхел хилла иза, АллахӀа шен лууш дерг дан а дина. فوائد الحديث, хьадисангахь болуш болу пайданаш. Дуьххьара: الحرص على ما ينفع في أمر الدين والدنيا. Сутара ваккхар ду хьуна, сутара хилар ду хьуна, хьайн динна а, хьайн дуьненна а пайдана хир долуш долу хӀума дар тӀехь. والإقبال عليهما بالنشاط, тӀах аьлла а волуш, хьо цуьнга тӀеверзар ду хьуна. الأمر بفعل الأسباب والاستعانة بالله. Иштта оцу хьадисангахь болх бу, амру ду, бахьанаш леладарца, бахьанаш леладарца, АллахӀигара гӀо лахарца. فمن ضيع بتركه الأسباب حقا له. Цо нагахь санна дайахь оцу хӀуманца, шен бахьанаш лелор цо дайахь, шен тӀехь долуш долу хьакъ, шен тӀехь долуш долу хьакъ цо дайахь, فهو عاجز مفرط, иза гӀорасиз хилла, эшам бинарг ву хьуна иза. ТӀаккха кхоалгӀа: وجوب التسليم لأمر الله. АллахӀан балхана муьтӀахь хилар, реза хилар, ваджиб хилар гучудолу цу хьадисангахь. والرضا بقدر الله, АллахӀан кхелана реза хилар. ПиалгӀа пайда: الحذر, ларвалар ду хьуна, من الندم, дохковаларх, على ما فات ومضى, дӀадаьлла долуш долчу хӀуманах. والحذر من مداخل الشيطان في ذلك, иштта ларвалийтар ду хьуна цу хьадисангахь шайтӀанан некъашах, адамана деш, адамна цо васвас дергахь хуьлуш долу. ХӀинца и лав аьлла, иштта динехьара иштта хир ма дара ас, иштта динехьара вуьшта хир ма дара ас бохуша, и хӀуманаш дийцара цхьанний хьолехь мегаш дуй иза? Мича хьолехь мегаш ду иза? Ши хьал, аьлчи, Ӏелимнаха хьал билгалдина цига. И мегаш долуш долу агӀо маца ю? Масалан, иштта динехьара иштта хир ма дара ас, я хӀара хиллехьара иштта хир ма дара суна бохуша, и хӀума бахар. То есть массо а меттехь ца мегаш ду иза, я мегаш меттиг ю иза аьлча, мегаш йолу меттиг Ӏахор ю вай. Амма мегаш йоцуш йолу меттиг муьлхха ю вайна хьадисехь йийца дагахь, хьуна тӀе цхьа сингаттам, бала беана, я цхьа хӀума хиллачу хенахь, масалан, тахана цхьанхьа кхана цхьанхьа ваха веза аьлла, ара а ваьлла, машинахь цхьанхьа вочу авари ахь, масалан, со ца ваханехьара, яра хир ма дацара со бохуш, и хӀумаш дийца йиш яц хьан. ХӀунда аьлча хьо ваха везаш хилла цига, АллахӀа хьо вахар дӀаяздина ду хьуна. ТӀаккха الأول, дуьххьара, على وجه الحزن على الماضي والجزع من المقدور. И иштта динехьара, иштта хир ма дацара бохуш долу хӀума леладан и баха йиш яц вай, дӀадахана долуш долчу хӀуманна тӀехь цунна гӀайгӀане волуш. ТӀаккха тӀекхаьчна долуш долу макъдур, то есть оцу стагана лерина долуш долу хӀума дуй, оцу адамайга кхаьчна долуш долу хӀума, и хӀума, цунах собарех воьхна хьийзаш. Ма гӀуллакх доцуш вахийти ас, масалан, ма хьашт доцург ди ас, иза ца динехьара, важа ца динехьара бохуш, собарех воьхна хьийзара, шена тӀекхаьчна долуш долчу хӀуманна и санна хьолехь дийца йиш яц иза. فهذا هو الذي نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. Иза ду элчано нахьи динарг. فعلى العبد المؤمن, муъмин лайна тӀехь ду хьуна, أن يوقن أن ما أصابه لم يكن ليخطئه. Лайна тӀехь ду-кх теш хилар, и дог теш хилар, цуьнга кхаьчна хила долуш долу хӀума цуьнга ца кхочуш дуьссур хила хир доцуш дуй. Цуьнга кхаьчна долуш долу хӀума цуьнга ца кхочуш диса йиш йоцаре дог теш хила веза иза. وما أخطأه لم يكن ليصيبه. Цуьнга ца кхочуш диссина долуш долу хӀума, то есть цунна тӀе ца Ӏоттаделла долуш долу хӀума, иза цуьнга кхача дезаш дацара. Цуьнга кхаьччарг кхача дезаш хилла, цуьнга ца кхаьччарг цуьнга ца кхача дезаш ду хьуна иза. Дуьххьара иштта хьолехь баха йиш яц вай, иштта динехьара, лов бохуш долу дош. Амма الثاني, шолгӀа, أن تقال لو, яъни лов бохург ду, لو فعلت كذا لكان كذا бохург ду, ас иштта динехьара, иштта хир ма дара бохург. Масалан, أن تقال لو بغير تأسف, ахь иза алар ду хьуна, дог диллар доцуш, على ما مضى ونحوه. ДӀадахана долуш долчу хӀуманна дог диллар доцуш, и тайпа долуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа гӀайгӀане ваьлла, сингаттаме ваьлла а воцуш алар. Масалан, АллахӀа Къуръан чохь: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. То есть АллахӀа боху, субхьанаху ва таӀала, оцу стигланашкахь, латтанашкахь АллахӀ воцург кхин а Дела валахьара, дохор ма дара цара иза. Стигланаш, латтанаш духур ма дара. Лов хиллехьара, то есть لو كان, лов аьлла дала, хиллехьара. أو لبيان محبة الخير, я мича меттехь ала йиш ю иза аьлча, хьайн цхьа дика хӀума дезар тӀехь ала йиш ю иза. Хьайн цхьа дика хӀума дар лаар тӀехь билгалдаккха йиш ю хьан иза. وإرادة, и дика хӀума дар лаар тӀехь, дика хӀума дезар тӀехь билгалдаккха йиш ю хьан иза. كقوله صلى الله عليه وسلم, хьадисехь ма-дарра: لو أن لي مثل مال فلان, сан далхьара хьенех долуш долу хӀума, لعملت مثل ما يعمل, цо еш йолуш йолу Ӏамал йийр яра ас бохург. ونحوه. И санна долуш долчу хӀумангахь йиш ю иза. فهذا جائز, иза мегаш ду. ХӀинца и вайн хи, и ши хӀума мичахь ала мегаш ду, мичахь ала мегаш доцу, мичахь ала мегаш дац. Цул тӀаьхьа قال ابن القيم رحمه الله, Ибн ал-Къаййимас аьлла: فتضمن هذا الحديث الشريف, хӀокху сийлахь долуш долчу хьадисо чулаьцна хьуна أصولا عظيمة من أصول الإيمان. Даккхий буххаш чулаьцна хьуна хӀокху хьадисо ийман баххашах долуш долу. أحدها, царах цхьаъ хӀун ду, царах цхьа бух: أن الله سبحانه وتعالى موصوف بالمحبة. АллахӀ куц хӀоттийна ву хьуна дукха веза аларца. وأنه يحب حقيقة. То есть АллахӀ баккъала адам дезаш ву хьуна, шен лайш безаш ву хьуна, хьакъикъатан ду хьуна иза. Но ашӀарийча кхечара ду хьуна, галбевлла йолуш йолу тобанаш ма баххара, аш даций, вуьш даций бохуш вай, ахьлу сунна вал жамаӀас иза АллахӀна дукха веза, АллахӀ дукха веза, АллахӀ оьгӀазвоцуш ву, АллахӀ самукъадолуш ву, АллахӀ и сифаташ, уьш вай цаьрца ийман дуьллуш ду, уьш баккъал хилар тӀехь. Уьш баккъал АллахӀна хилар тӀехь. Цундела Ибнул Къаййимас боху хьадисо чулоцуш ду хьуна ийман баххаш, коьрта долуш долу, сийлахь долуш долу. Дуьххьарлера бух: АллахӀ субхьанаху ва таӀала дукха безаш ву аьлла куц хӀоттийна ву хьуна. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». ДӀаала боху Дала пайхамарга: нагахь санна шу АллахӀ дукха веза бохуш делахь, хьайна тӀаьхьа база ала, тӀаккха АллахӀна дукха безар боху уьш. То есть АллахӀа баьхкам хӀун хӀоттабина, лайш шена дукха беза, иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабазара баьхкам хӀоттабина. الثاني, шолгӀа болуш болу бух хӀун бу? أنه يحب مقتضى أسمائه وصفاته وما يوافقها. АллахӀана дукха дезаш ду хьуна оцу АллахӀан цӀарца а, сифатаца а, цо чулоцуш долуш долу, оцу АллахӀан цӀарца а, сифатаца а догӀуш долуш долу хӀума дукха дезаш ву АллахӀ. То есть и бохург хӀун ду? فهو القوي, АллахӀ القوي аьлла. Онда ву иза, ницкъ болуш ву аьлла ду АллахӀан сифат. ويحب المؤمن القوي, АллахӀана онда волуш волу муъмин стаг дукха веза. وهو وتر يحب الوتر, нечётный долуш долу хӀума дукха дезаш ву АллахӀ. وجميل, то есть витр цхьаъ ду, лаххара барам витра, нечётный один ду. То есть АллахӀ цхьаъ ву иза. يحب الوتر, витр долуш долу хӀума дезаш ву иза. وجميل يحب الجمال, хаза ву АллахӀ, хаза долуш долу хӀума дезаш ву иза. وعليم, хууш ву иза, يحب العلماء, Ӏелам нах дукха дезаш ву АллахӀ. ومؤمن, المؤمن المهيمن бохуш АллахӀан цӀераш ю, المؤمن ву иза, يحب المؤمنين, муъмин нах дукха безаш ву иза. ومحسن, дика деш ву АллахӀ, يحب المحسنين, дика деш берш безаш ву иза. وصابر, صابر ву АллахӀ, يحب الصابرين, собар болуш болу нах дукха безаш ву иза. وشاكر, хастам беш верг, يحب الشاكرين, шукур деш берш дукха безаш ву иза АллахӀ. ومنها, оцу ийманан баххашех ду, أن محبته للمؤمنين تتفاضل. Оцу хьадисехь вайн кхин хӀун билгалдолу аьлча, АллахӀана адамаш бес-бесара хилар безам. То есть цхьана кеппара массо а безаш ца хилар. ХӀунда аьлча, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله. Онда волуш волу муъмин стаг АллахӀана дукха веза иза, гӀолехь ву иза аьлла. Цундела оцу Ибнул Къаййимас боху, оцу АллахӀана муъмин нах дукха безара تتفاضل, баш-баш хуьлуш ду хьуна иза. فيحب بعضهم أكثر من بعض. Цхьаберш АллахӀана дукхах беза хьуна вукхарал. والحمد لله رب العالمين.